Bismillahirrahmanirrahim. Buka surat Maryam halaman 305. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Dzikru rahmati rabbika 'abdahu Zakaria. Yang disebutkan ini adalah kisah tentang Nabi Zakaria atau nikmat yang Allah berikan kepada hambanya yang bernama Zakaria. Apa nikmat yang Allah berikan? Yaitu ketika idznada rabbahu nidaan khafiyya. Ketika dia berdoa kepada Allah dengan nidaan. Nida artinya apa? Panggilan, seruan, doa khafiyya. Seperti khafi. Khafi. Ada syirik akbar, syirik asghar, syirik khafi, tersembunyi, tasurwa. Berarti beliau ini berdoa di tengah malam yang sunyi, orang lah habis lalok, bersembunyi, menyepi-nyepi dalam kesepian. Umur beliau berapa waktu itu? Lebih kurang 100 tahun. Berapa? 100. Istri beliau lebih kurang umurnya 90 tahun. Ana beliau sabui, beliau curhat ke Allah. Qala rabbi inni wahanal azmu minni. Dia berkata, ya Allah, sungguh tulangku telah lemah. Wahanal azm. Umur 100 itu bagi kira apa? Bahasanya seminang tu. Lah lenyai. Kok badan lah lenyai. Kemudian washta'ala ar-ra'su syaiba. Di situ diartikan kepalaku telah dipenuhi uban. Soalnya washta'ala itu artinya bukan dipenuhi. Kalau bahasa awaknya nyalo. Nyalo. Lah nyalo buat kode uban. Bukan putih lah. Kalau putih tu cuma 60 70 tu putih tu. Kalau 100 alah nyalo. De uban. Ini menunjukkan saking tuonya. Walam akum bidu'aika rabbi syaqiyya. Dan aku belum pernah kecewa dalam berdoa kepadamu ya Allah. Artinya apa? Tidak ada ambo putih haso meminta ke engkau. Kau pelajaran bagi awak. Kadang orang 5 tahun baru ada dapat anak, kadang mendoa lah putih haso. Lah banyak lo sangko ke Allah. Tidak kemungkinan Allah giah ni dah. Terbanyak sangko. Tu sangko ke laki je. Kau jangan dicarinya. Lo sudah kecil lengah. Awak ada orang anak. Banyak sangko. Banyak sangkonya. Maka ini ujian iman. Jangan dikecilkan ujian ini ujian yang ringan tidak. Nabi Ibrahim, Nabi Zakaria diuji. Nabi-nabi diuji tidak punya anak. Lama kadang. Tapi tidak pernah putus asa. Kau nak dipelajari. Nabi Ibrahim mau datang dapat
Nabi Ismail umur 80, Ishak umur 93. Nabi Zakaria umur 100. Nabi Zakaria ni walam akum bidu'a ika rabbi syaqiyya. Aku tidak pernah putus asa. Tidak pernah burak sangko, tidak pernah yang berburak tangan. Aku terus berdoa meminta kepada Engkau. Kemudian ini adab berdoa, Pak. Adab berdoa itu curhat dulu. Kagih tahu kelemahan, tidak minta langsung. Setelah curhat ke Allah, curhat ke Allah. Ya Allah, mula tua, ku abuaklah, alah bau menyalo de uban, tulanglah lamah lah. Pina nambo, yo kami minta yo ke Engkau tari. Tidak pernah mau putih asa. Kan gitu. Kemudian disampaikan kembali curhat wa tadi. Atau wa inni khiftul mawaliya min warai, dan aku takut. Aku takut. Aku khawatir terhadap diriku. Mawali kok keturunan yang nanti sepeninggalku, mewarai, setelah beliau meninggal nanti tidak ada gitu. Yang ditakutkan oleh Nabi Zakaria, tidak ada yang kemenarihan jadi nabi dah. Ya kan? Karena dulu biasanya yang jadi nabi itu apa yang nabi loh. Nabi Ibrahim anaknya Nabi Ismail, Nabi Ishak itu jadi nabi dulu tuh. Nabi Ishak punya anak Nabi Yakub jadi nabi dah. Nabi Yakub punya anak namanya Nabi Yusuf jadi nabi dah. Nabi Zakaria kok camehnya, nyo kan nabi kah? Asian yang melanjutkan usaha dakwah. Itu fikirnya. Itu lo pikir wak gini Pak. Sianang kamalanjuan karajo agamo kok mati nanti. Dia orang-orang kini kan ndak itu pola pikirnya dah. Nang dimakan nanti kok ndak ada apa leh. Sehingga usah-usah lah. Banak kok nanti ya masalah makannya pikirnya. Tapi masalah agama kok yang penting sana. Anak-anak ini nanti bagaimana dia nanti meneruskan. Di Nabi Zakaria ndak ada. Jadi beliau khawatir sialah nang kemanarihan nanti kok. Siapa yang kemanarihan usaha dakwah mengajarkan agama ini kepada umat. Terus apa curhat beliau lain? Wa kanati mar'ati aqira. Dan adalah istriku seorang yang mandul. Curhat. Fahabli min ladunka waliya. Maka anugerahkanlah kepadaku seorang anak dari sisimu. Jadi curhat lu itu ada berdoa. Mulah tua ya Allah. Kau buatlah bauban. Dan namu takui loh. Sialah kau menarihan karajo dakwah kau nanti. Cuman istri ambo mandul loh. Tapi walaupun mereka itu mintalah wana. Itulah kira-kira. Tetap meminta. Yarisuni wa yarisu min ali Ya'qub, yang akan mewarisiku dan mewarisi daripada keluarga Ya'qub, keluarga para nabi. Waj'alhu rabbi radiyya, ya Tuhanku, jadikan dia nanti seorang anak yang engkau ridai, yang akan jadi nabi nanti. Ada berdoa di sini, sampaikan keluhan baru meminta. Awak kan ndak muah curhat ke Allah. Langsung, ya Allah, nggih mbok. Ini kurang beradab kalau dalam berdoa. Datang orang ke rumah awak.
Waalaikumsalam. Baru buka pintu, Pak Ji, salam mau peti kat 5 juta lah. Pas buka pintu itu bacanya, aku kira jawab awak. Anak doh, aku pintu saja. Dia adik langsung saya. Duduk lu, cerita kan lain lu, tu curhat. Dari Pak Ji, ambo sedang tasasak nak kini. Atu, yoko anak sedang kuliah. Akan bayar kosnya, ikonya. Orang rumah kini anda sedang tak ada kerja di rumah lenyo. Kemudian aku sawo kini sedang langang loh. Jadi nang kasih kini kau nyalang tambahan modal kau bajing, tambahan usaha. Kira mungkin ada ada harapan. Minimal ada harapan. Daripada pas buka pintu, selamat tinggal menyertai lah. Nah, ada dia ada adab Pak dalam berdoa. Biasanya awak berdoa tu curhat dulu. Masalah awak sampaikan ke Allah. Tu baru sampaikan keinginan awak. Nah, setelah itu beliau mendapat, ya Zakaria inna nubasyiruka bighulamin ismuhu Yahya. Hai Zakaria, sungguhnya kami memberi kabar gembira kepadamu dengan seorang anak yang namanya Yahya. Langsung Allah nama. Namanya langsung Allah. Apa arti Yahya? Yahya, hayyun, hidup, idui. Menggambarkan apa? Idui balik darah Nabi Zakaria tu. Kira awak lah, anggap salah 10 tahun sudah nikah, hendak dapat anak, lalu dapat anak apa perasaan? Idui balik rasanya. Telah. Yahya hidup. Idui sadonya. Pangana idui, hati idui, suasana hidup, sadonya idui. Idui balik rasanya. Yang salah muka bantulah, Allah akan mati sana, nak ada harapan. Kini idui balik. Hidup segalanya. Nah, kita potong saja ke ayat 10-nya. Maka bertanyalah Nabi Zakaria tadi. Qala rabbi ja'alli ayah. Ya Allah, berilah aku tanda. Caro mendapat anak-anakku, batandonyo. Acaronyo, batandokan dapat anak. Aku nak kerjaan Pak. Ndak zuriat lah dah. Ndak kurma muda dah kau. Qala ayatuka alla tukalliman nasa thalatha layalin sawiya. Ya Tuhanku, berilah aku tanda. Allah berfirman, tandamu ialah engkau tidak dapat bercakap-cakap dengan manusia selama 3 malam. Padahal engkau sehat. Maknanya apa? Puasa selama 3 hari. Nabi Zakaria di mana? Di Baitul Maqdis. Dan beliau ini puasa di zaman Nabi Zakaria itu tidak sama dengan puasa kita. Kalau puasa kita menahan makan, minum, lapar dan haus dan segala hal yang dilarang. Tapi puasa di zaman Nabi Zakaria itu yang dilarang, tujuh mengecek-ngecek dilarang. Kalau masih boleh mengecek, tapi jangan baduto, jangan bagunjang itu sih. Tapi berbicara masih boleh. Tapi di zaman Nabi Zakaria tu, jo mengecek-ngecek puasa ko ndak boleh. Siapa mengecek batal. Maka untuk umat Nabi Muhammad diberi diskon. Dia gih diskon, kelonggaran, rukhsah, keringanan. Boleh mengecek. Cuman janiko. Mengecek boleh. Kalau sempat lelah untuk umat Nabi Muhammad kau dilarang mengecek, puasanya bagai kira. Banyak nak batal di pasar tu. Pak kamu mengalih. Banyak nak batal.
Jadi Nabi Zakaria aku disuruh puasa 3 hari. Dan i'tikaf di Masjidil Aqsa atau Baitul Maqdis tu i'tikaf 3 hari 3 malam. Malamnya tahajud, berdoa, berzikir, siangnya puasa. Itu di kerajaan. Jadi kalau ada orang baca orang dapat anak-anak Ustaz, lah dicuba bau rui Allah iko semacam Allah. Ube iko Allah, ube iko Allah. Ditanya kemari. Ndak jodoh. Iko negeri kerajaan lain. Pergi ke masjid, iktikaf 3 hari 3 malam. Malamnya ndak lalok dah. Salat, doa, salat, doa, salat, doa. Siangnya puasa. Kalau perlu tambah sedekah untuk memudahkan. Ada di situ, minta ke Allah. Aku cara Nabi Zakaria dapat rezeki, mendapat anak-anak. Aku caranya Pak. Kalau ada orang bertanya nanti, ajan ayat kau. Kau Quran, bicara menurut Al-Quran. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا